Umphathiswa wophuhliso lwentlalo kuzwelonke uDinapule utyelele engabhengezanga isebe le-SASSA lakwindawo yodedirhu lwevenkile iMaponya Mall eKlipspruit ebutsheni banamhlanje ukuze ahlole ukunikezelwa kweenkonzo. Upule uthi olu tyelelo luyinxalenye yemizamo yokuphucula umgangatho nokusebenza kakuhle kweenkonzo ezinikezelwa kubaxhamli bezibonelelo zentlalo, ngelixa evuma ukunqongophala kwabasebenzi njengenxalenye yeengxaki eziphambili ezijongene nesebe. Uthi ukujongana nale ngxaki kuza kuqeshwa abasebenzi abongezelelweyo kwaye utyelelo lokuhlola isebe liza kuqhubeka ukuqinisekisa ukuba abaxhamli bafumana iinkonzo ezingcono. Umphathiswa wophuhliso loluntu jikelele uDinapule wenze utyelelo olungabhungisanga kwii-ofisi ze-SASSA kwimall yaseMaponya ukuhlola imo kunye nokufumanisa iingxaki ezikhoyo ezichaphazela ugqithiso lweenkonzo. What I have seen here is that we are organized. That's one. We have separated, the office here has separated who is assisted where. For an example, when we went in, we got the 370 people were separated and we could see the kiosks where they are being assisted, except that the challenge is that many of the people who are sitting there who are coming to receive their 370, they cannot use the kiosk on their own, most of them, and therefore they need help. And we only have one young man who's assisting them on the 2 kiosks. Emva kolutyelelo umphathiswa uthi kukho amanyathelo aza kuthathwa ajolise ekuphuculeni imo. I'm going to take this back to the department and I'm going to also speak to the CEO so that we can get an additional person. The other thing that I'm happy about here is that again 2 weeks ago when I spoke to the media, we said we have Wi-Fi in our service centers, and I've seen it working here today. And I spoke to one young man when I asked him if he doesn't have a smartphone and why doesn't he use the Wi-Fi for a self-service, because they can do that. They can come here if they don't have Wi-Fi at home and sit outside here and do whatever they want to do that relates to SASSA. Then he says to me, yes, I tried, I think twice, and it gave me a problem, so I decided I must come. We did say that we were going to appoint about 1,000 contract workers. And so one of those, we will try and bring them here. The SASSA is going to make an assessment of where do we need assistance of those. And the fact that we spoke about the 1,000 contract workers was because we actually want to also cover these areas where our people does have a service in front of them but they cannot use it. Umphathiswa uthi uza kwenza iinkqubo zotyelelo kuwo onke amaphondo jikelele. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eKlipspruit.